Croeso nôl tan ni. Reit, amser am sgwrs a chân rwan, ac mae'r delynores Bethan Nia wedi perfformio'n Lorient, Llangollen a Glastonbury. Ond dyma tro cyntaf i ymddangos efo ni ar Wedi Tri. Croeso atan ni, Bethan. Diolch yn fawr. Lle nes i ddysgu canu'r delyn? Nes i ddysgu fel lot o bobl yn yr ysgol gynradd, a wedyn ces i bach o saib o pan o'n i'n un ar bymtheg, yym o saib o tua wyth neu naw o flynyddoedd pan o'n i'n actio. Ac yna nawr wi 'di mynd yn ôl i ganu delyn yn broffesiynol. Ble o'dd yr ysgol gynradd? Ysgol gynradd Pen y Bont. A wedyn es i Lanhari. Ie. Felly pan es ti nôl at y delyn wedyn 'ny ryw fath o bigo fe lan d'unan a creu dy steil d'unan yn y bôn? Yn union, ie. Dyna'n union be' nes i, ie. A nillist di wobr arbennig yn 2008 hefyd? Do, gwobr Danny Kyle. Ma' 'na gŵyl enfawr yym Celtaidd yn Glasgow pob blwyddyn yym Celtic Connections a ma' nw'n ca'l cystadleuaeth llwyfan agored pob blwyddyn a nes i gystadlu a fues i'n ffodus i ennill a'r unig person i ennill i wedi ennill y y gwobr yn canu yn Gymra'g so o'n i falch o hynny. Mae'n dipyn o gam wedyn 'ny o'r Steddfod i Glastonbury shwd nes ti'r cam yna? Wel nes i ma' bach o stori tu ôl i hynny oherwydd nes i gwrdd â Michael Eavis yym y boi sy'n trefnu'r ŵyl ar trên a nes i jyst dweud wrth fe dwi'n canu'r delyn wyt ti'n meddwl bydd yy unrhyw cyfle o fi ddod i Glastonbury ac yym nath un peth dilyn y llall a ces i gig yn Glastonbury so... Gwych. O ma' dipyn dipyn o gig. Oedd ie ie. A ma' 'na dipyn o gig y penwthnos 'ma hefyd yndoes? Oes. O's ma' 'na ŵyl yng Nghaerdydd yn y ganolfan yym Mileniwm. Gŵyl Calan Mai. Yym cerddorion o Gymru ac o Lydaw i gyd yn dod gyda'i gilydd a cerddorieth ar y llwyfan agored yym yn y ganolfan o ddeuddeg y tan hwyr yn y nos. Felly... O So gwych. Ie. Werth mynd draw 'na i ga'l ryw coffi, cino, popeth. Yn union. Y diwrnod. Bydd yr awyrgylch yn wych fi'n siŵr ma' Claire Orfa yn ganu yna yym yym A pwy arall? Lleuwen Steffan, Brigyn. Dwi'n canu am ddeuddeg a wedyn dwi'n canu'r delyn gyda'r band Nain Bach am chwarter wedi chwech. Gwych, a ma' Lleuwen ar wedi saith heno gyda llaw. Ydy ydy yma yn sicr ma'. Mae hi'n wych. A be' 'dan ni'n ga'l gin ti heddiw? Dwi'n mynd i canu fersiwn fy hunan o Dacw Mam yn Dŵad. Ie. Ac yna cân o'r enw yym Ffoles Llantrisant. Bethan So medley bach. Ti mewn Bant â ti. llwyfan. Diolch yn fawr. Dacw mam yn dŵad ar ben y gamfa wen. Rhywbeth yn ei ffedog a ffiwser ar ei ffen. Y fuwch yn y beudy yn brefu ar y llo a'r llo yr ochr arall yn canu Jim Crow Jim Crow Crusty One, two, four A'r mochyn bach yn eistedd Mor ddel ar y stôl. Mae gen i stwc, mae gen i hilydd, mae gen i fudd a'i fech yn newydd. Mae gen i stwc, mae gen i hilydd, mae gen i fudd a'i fech yn newydd. Mae gen i ffansi fawr iawn i dy garu, pe gawn ni lonydd gan y diogi. A mae gen i iar, a mae gen i geiliog, mae gen i gywan fel an y fochog. Mae gen i iar, a mae gen i geiliog, mae gen i gywan fel ffansi fawr iawn i dy garu, pe gawn ni lonydd gan y dihogi. Mae gen i stwc, mae gen i hiledd, a mae gen i fyddai fechan newydd. Mae gen i stwc, mae gen i hiledd, mae gen i fyddai fechan newydd. Mae gen i ffansi fawr iawn i dy garu, pe gawn i lonydd gan y diogi. Diolch yn fawr iawn i ti, a wi'n gwybod beth yw stwc nawr, rhyw fath o fwced. Na ni. Ie, ni'n gwybod yn heddi gyda llaw. Pob hwyl i ti yn yr wyl yn Ganolfan y Mileniwm gyda llaw dros y penwythnos, ti a'r criw i gyd. Ie, Diolch yn fawr iawn. Reit ta, mae'r llinellau wedi cau ar gyfer mwy neu lai. Mae'r llinellau wedi cau, felly peidiwch â ffonio. Nawr te, mae Canolfan Glan yr Afon yng Nghasnewydd yn adnabyddus fel theatr a chanolfan gelfyddydau.